Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Элькунысь вить ёросъёс: Вавож, Ува, Пичи Пурга, Можга но Дэри кизён ужъёссэс мытӥзы ини, мукетъёсыз куазь тупатскемез возьмало. Тулыс бусы ужъёс туэ шӧдскымон ӝегало. Мийым 1-тӥ куарусёнлы ваньмыз возёсъёс кизьыны кутскизы ни вал. Нош туэ лымы но бергес шуназ, табере зоръёс музъемлы шупаны уг сёто. Туэ гырон-кизёнэз туж вакчи дыр куспын ортчытыны тыршоно луоз. Беромид ке, ю тысь но бергес кисьмалоз, сое утялтыны сӥзьыл зоръёс люкетыны быгатозы. Ужъёсты ӝог быдэстыны ваньмыз вань, шуо гурт возёсъя министерствоын. Техника тупатъямын, кидыс тырмыт, удалтытӥсь сылалъёс мийымлэсь ятыргес. Кизён ужъёс сяна, али минеральной удобрениос тыро ни музъеме, сӥзьыл киземъёс вылэ, тани многолетний турынъёс вылэ. Со сяна усыяны потэмын ни, тани та ужъёсты 25 районыз, тани понедельнике шуоно ке, 22 район потэмын ни вал. Малпаськом, что тани та, тани куазь сётӥз ке, вань районъёс бусые потэмын ни. Ваньмыз, кызьы шуо, тракторъёс бусы дурын сыло ни, заводиса, киос лыдо ни ужаны. Гуртъёсын эмчиослы кулэяськон ужпум лэчыт уг сылы ни. Со «Земский доктор» федерал программалэн быдэсъяськемезлэн емышъёсыз. Туэ та программа азьланьтӥськоз. Чакланъёсъя, эшшо 80 егит эмчиос ёросъёсы ужаны мынозы. Со сярысь ивортэ элькунысь тазалыкез утёнъя министерство. «Земский доктор» программа улсын берло кык ар ӵоже 280 пала егит эмчиос ёросъёсы ужаны интыяськизы. Ӵектосэ пыриськыны быгато эм удысъя вылӥ дышетсконниез йылпумъям 35 аресозь эмчиос. Соослы 1 миллион манет коньдон висъяське. Озьы интыосын врачъёс тырмымтэен шугъяськонъёсты палэнтыны луиз, но ужпум быдэсак йылпумъямын ӧвӧл на. Соин ик программаез азьланьтыны малпазы. СПИДлы пумит. Россиын ВИЧ-инфекциен нюръяськонъя выль амал кылдыто. Чакланъёсъя, со та висёнэн черламъёслэсь улонзэс кузятыны юрттоз. Туннэ Россиын 750 сюрслэсь ятыр адямиос ВИЧ-инфекциен уло. Элькунамы но соос ӧжыт ӧвӧл. Азьвыл со каръёсын улӥсьёс пӧлынгес пумиськылэ ке вал, берло дыре гуртъёсын но шараяськылэ ини. Кылем арын, ар куспын вал сизьым адями выявить каремын. Но туэ январьысен март толэзёзь районамы куать висисьёс шедьтэмын. Куазь шунытгес кариське но, кынмон висёнъёсъя югдур шаерамы уродгес луиз. Роспотребнадзор ивортэмъя, кылем арня ӵоже висисьёслэн лыдзы процент пала йылӥз. Тужгес но трос черламъёс школаын дышетскисьёс пӧлын. Арня ӵоже эмчиос доры 12,5 сюрслэсь ятыр адями вазиськылӥз. Ӧнерчиос верамъя, али шаерамы висисьёслэн лыдзы эпидемиен лыдъяськись гожлэсь ог 24 процентлы выжемын. Озьы ик арня ӵоже гриппен черлан сизьым учыр пусъемын. Отысь бадӟым люкетэз Якшур-Бӧдья ёросын. Туннэ 19 нылпи садъёсысь 21 группаосын, 11 школаосысь 22 классъёсын карантин ялэмын. Бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Толон «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз шараязы тужгес но трос балл люкам адямиосты, пусйизы тужгес но ӵем пумиськылӥсь янгышъёсты. Ужрадэ пыриськемъёслы пӧртэм номинациосъя кузьымъёс люкылӥзы. Кема возьмам йылпумъянъёс дась. Меӵак эфирын шараямын тужгес но усто, ӧжыт янгышъёсын гожтэм радиокылзӥсьёслэн нимъёссы. Вералом, 100 балл люканы быгатӥз Яр ёросысь Юдчиноысь Ольга Сунцова гинэ. Со ик валтӥсь кузьым басьтоз «Удмуртия» издательстволэсь но «Мынам Удмуртиелэсь» синпельёс. Нош котькудӥз ужрадэ пыриськемлы чакламын нимысьтыз сертификат. Диктант гожтэмлы нимысьтыз йылпумъянъёс лэсьто дышетӥсьёс но. Ӟуч кылын ортчем та выллем ик ужрад возьматӥз ке куд-ог кылъёсты шонер гожтыны быгатымтэез, удмурт кылын тросгес янгыш пунктуация бордын. Шугъяськытэ гожъяськисез всё-таки пунктуация, озьыен знак пуктылыны уггес тодӥське. Шугъяськон учыръёс герӟаськемын вводной кылъёсыз висъянэн, прямой речез гожтонэн но уточнениосыз висъянэн. Озьы ик пумиськизы сыӵе учыръёс, куке гожъясьёс уг тодо деепричастной оборотэз висъян правилоез, соосыз шӧдытэк кельто. Туэ диктантлэн текстэз сокем ик секыт ӧй вал ке но, 100 балл одӥг гинэ адями басьтӥз. Ульфат Бадретдинов нош тужгес трос янгышен гожтэм муртлы нимысьтыз кузьым дасяз. Нош кинлы сётоз, ӧз шарая. Чекара нимо легендаез сярысь ке верано, диктантлы луыса со туж тодмо луиз. Авторез сярысь но тросэз тодӥзы, серекъя Ульфат Бадретдинов. Со премьера луиз, со табере со кылэз но тодозы, со гурезез но тодозы. Вот. И мыным но со туж умой, табере тросгес адямиос тодо монэ но. Соин валче. Вань йылпумъянъёс интыямын «Мынам Удмуртиелэн» сайтаз, myudm.ru адресъя. 600 пала гожтэтъёс вуэмын пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь, улосвылъёсысь но кунъёсысь. Тужгес пиналызлы вал 7 арес, арлыдоезлы — 87. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝоген канонической луисьтэм Библия но удмурт кылын потоз. Сое озьы ик удмурт кылэ берыктӥз протодиакон Михаил Атаманов. Али солэсь гожъямъёссэ Финляндиын эскеро, Библиез берыктонъя институтын. Нош удмурт кылын канонической Библия оскисьёс доры вуиз кылем арлэн пумаз. Со 5000 тиражен потӥз но ӝог вӧлмиз. Пусйыны кулэ, Россиын Библия ньыль калыкъёслэн гинэ кылъёсазы берыктэмын вал ай. Удмуртъёс луизы витетӥосыз. Канонической луисьтэм Библия но удмурт кылын потӥз ке, со луоз бадӟым вормон. Неканонической сое лыдӟонын черкын ноку но уг кутӥськы со, так лыдӟон понна, адямиос тодон понна сётэм. Отын огшоры веросъёсгес еврей калыклэн история улонысьтыз. Отын 11 векчи книгаос. Со мынам берыктэмын, тоже Финляндиын кылле. Туннэ элькун кивалтэтын «Умник» конкурсын вормисьёсты данъялозы. Та вожвылъяськон егит тодосчиос куспын ортче. Вормем проектлы грант — 400 сюрс манет. Нош конкурслэн огъя фондэз — 6 миллион. Та уксё егит ӧнерчиослэсь кутскем ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны юрттэ. Научно-технической уже пыриськон мылкыдзэс бурдъян понна чакламын. Конкурсэ пыриськыны быгато 28 аресозь егит муртъёс. Вожвылъяськон ньылетӥ арзэ радъяське ни. Со дыр куспын Удмуртиысь егит учёнойёслэсь 500-лэсь трос вазиськонъёс вуизы. Грант коньдонэн быдэстэм 10 изобретениослы патент басьтэмын ни. «Чакара» фестивальлэн тулкымъёсыз ӧз ышы на, сое радъясьёс вуоноез сярысь малпасько ини. Кызьы радъяно, кинэ ӧтёно, марлы тужгес но бадӟым саклык висъяно. «Чакара» нимо витетӥез улосвыл куспо фестиваль ортчиз кылем шутэтскон нуналъёсы. Элькунамы Башкортостанысь, Татарстанысь, Марий Элысь, Свердловск, Киров улосысь, Пермь шаерысь ог 400 куноос вуылӥзы. Асьсэ палась сям-йылолъёсты возьматӥзы 24 коллективъёс. Пусйыны кулэ, туэ шӧдскымон тросгес луизы фестивале пыриськем егитъёс. Ӵапак соос фестивальлы выль мылкыд сётӥзы. Соин ик та ласянь малпанъёс кылдӥзы ни. Вуоно аре куатетӥ полэс ортчон марме фестивале малпаськом тазьы карыны. Малпасько, первой отделениез лэсьтыны пересьёсын, мӧйыгес адямиосын, а кыкетӥ отделениез только пиналъёсыз поттыны, как преемственность карыса поттыны уже. И кыӵе соос мусоесь адӟисько, кыӵе соос чебер анай кылын верасько, анай кылын соос кырӟало. Ну, прямо, кызьы шуод сое, ну, сюлэм бӧрдэ но, со шумпотэ, прямо бурдъяськоно со адӟыса. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.